Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc, aengx koi mingh Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc. Mv deix yiemc naaiv zuqc mbuo koi daaih nor zorqv ga'naaiv fapv jienv yaac duqv nyei. Lugaa Sou oc, se gorngv mbuo buatc Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, mienh nyei waac gorngv mauv mueic jieqv nyei zuiz. Mauv caux mueic jieqv nyei zuiz oc. Lugaa Sou 12 zaang oc, 12 zaang 15 yiemc. Mv baac se gorngv mbuo kungx doqc yietc yiemc Ging-Sou nor, deix baav aqc duqv mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Liuz nor wuov zanc hnoi yie doqc i ziex yiemc liuz nor bun mbuo mangc taux 15 yiemc naaiv. Lugaa Sou 12 zaang. Se gorngv mbuo mangc nor mbuo 13 yiemc mingh duqv nyei oc. Mbuo mangc taux 13 yiemc doqc mingh wuov douc. Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh wuov douc. Mv baac lengc jeiv yie oix mbuo mangc taux 15 wuov yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv mauv caux mueic jieqv nyei zuiz. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Mv baac yie doqc yiem wuov 13 yiemc mingh jiez gorn. Yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bun-zorng mienh? Zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, ih hnoi mbuo hoqc nyei dongh yiemc Ging-Sou aqv, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem maaih nyei ga'naaiv. Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem maaih nyei ga'naaiv. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Naaiv se benx da'ziepc wuov diuh lingc. Maiv dungx mauv mienh nyei biauv. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Ih gitv lungh ndiev oc, mbuo mv maaih nouh, mbuo mv maaih ngongh. Mv baac maaih eix leiz gorngv maiv dungx mauv fai mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh. So mbuo juangc jienv daux gaux oc, mbuo mangc taux mauv caux mueic jieqv nyei zuiz ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih nyei en zingh gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv meih ceix bun yie mbuo. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, weic zuqc meih zoux goux longx haic nyei ba'gi yungh Ziouv, yie mbuo maiv caa haaix nyungc. Ziex nyungc yie mbuo oix longc nyei, mv baac naaic mv zeiz yie mbuo qiemx zuqc nyei. Dongh nyungc-nyungc yie mbuo tov nyei, horpc Ziouv za'eix nyei, Ziouv ceix bun yie mbuo maaih nzoih. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh hlo haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, maaih ziex nzunc, dongh yie mbuo hanc nyei, yie mbuo oix nyei, yie mbuo mauv nyei, yie mbuo mueic jieqv nyei, dongh mv haih tengx duqv yie mbuo, dongh haih hoic yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laanh laanh mienh se gorngv yie mbuo zingx bun yie mbuo ganh, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc yie mbuo mauv, maaih ziangh hoc yie mbuo mueic jieqv, mueic jieqv dongh mienh maaih nyei. Zaangc Diex, tov Ziouv ganh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix dongh yie mbuo maaih nyei yiem Ziouv, weic zuqc yie mbuo gengh zien butv zoih yiem Ziouv, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv nyei Dorn, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv Dorn, weic zuqc yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac, bun ih ndorm yie hoqc taux. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac, bun yie gorngv zaqc Ziouv nyei waac, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh muangx nyei mienh haih haiz dongh ninh mbuo horpc zuqc haiz nyei, bun ninh mbuo haih zipv daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih zieqv duqv, haih hoqc duqv, haih buangv hnyouv buangv eix dongh ninh mbuo maaih nyei, haih laengz zingh dongh nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun ninh mbuo nyei, haih a'hneiv dongh mienh maaih nyei dongh ninh mbuo mv maaih nyei. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo haih simv nqoi mauv caux mueic jieqv nyei zuiz yiem yie mbuo nyei maengc, weic zuqc ziex nzunc laaix mv deix zuiz haih hoic yie mbuo nyei maengc kouv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv nzuqc nor baqv jienv yie mbuo mba'nziu. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mauv caux mueic jieqv naaiv norm hoc-dauh, mbuo mv nangc haiz mienh gorngv taux camv, weic zuqc gorngv taux norm hoc-dauh nor, weic zuqc nuqv taux mbuo dauh dauh mienh, nuqv taux mbuo laanh laanh mienh. Mauv se maaih mauv longx nyei sic. Mauv yaac maaih mauv waaic nyei sic. Mauv longx nyei sic se gorngv taux gorngv mbuo mauv oix hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo mauv oix hoqc taux Tin-Hungh waac camv jienv mingh. Mbuo mauv oix mbuox mienh taux Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo mauv oix zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mv nyungc naaiv benx mauv longx nyei jauv. Mv baac mauv mv benx nyei jauv se ih hnoi dongh mbuo mangc nyei sic. Ih hnoi mbuo mangc taux, mbuo hoqc taux nyei hoc-dauh se mauv fai mueic jieqv waaic nyei sic. 10 diuh lingc yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, ih hnoi mbuo hoqc taux da'hmz diuh lingc gorngv taux tongx nimc diex maac. Mv baac 10 diuh lingc Tin-Hungh bun taux I^saa^laa^en Mienh naaiv, Da'yietv diuh mingh taux da'juov diuh naaic yietc zungv zoux nyei sic naaic mienh mangc duqv buatc nyei. Da'10 wuov diuh lingc naaic jienv jiex wuov diuh lingc oc, dongh mienh mangc maiv buatc nyei. Mv diuh lingc naaiv hnyouv nyei zuiz. Baulo gorngv oc, yiem wuov Lomaa Sou ninh gorngv da'yietv mingh taux da'juov diuh lingc naaic yie ei nzengc mi'aqv. Yie mv dorngc Tin-Hungh. Yie ei nzengc mv deix da'yietv taux da'juov mi'aqv, mv baac da'10 wuov diuh naaic yie dorngc weic zuqc nyei hnyouv hanc, dongh mienh mangc mv buatc nyei sic. 10 diuh lingc hnangv yie gorngv nor, mv deix da'yietv mingh taux da'juov naaic, mbuo zaangc ganh dauh zienh, ninh mbuo yaac mangc duqv hiuv nyei. Mbuo mv tong nimc mbuo diex maac, mienh aah buatc nyei. Mbuo mv daan hnangv oc, mbuo la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, mienh aah buatc nyei. Mbuo la'guaih nimc nyei ga'naaiv, mienh mangc duqv buatc nyei. Mv baac yietc nyungc naaic dongh mienh mangc mv buatc naaic, da'10 wuov diuh lingc oc, mauv. Maiv dungx mauv mienh nyei biauv fai mienh nyei jaa-dingh. Mauv naaic yiem hnyouv hanc oc. Naaiv yietc nyungc jienv nyei. Yie oix gorngv mengh taux mbuox mbuo oc, maaih deix gorngv taux gorngv heuc maiv dungx mauv mienh nyei jaa-dingh naaic, laaic duqv gorngv mbuo maaih ga'naaiv naaic dorngc. Maaih ga'naaiv naaic mv dorngc oc. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh yaac gorngv jienv mengh nyei. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux ninh, meih mbuo nyei ong-taaix, houv jiex liepc ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo butv zoih naaic, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic butv zoih daaih. Maaih ga'naaiv maaih zinh zoih naaic mv dorngc oc. Mv baac mauv mienh nyei ga'naaiv naaic dorngc. Mauv fai mueic jieqv dongh mienh maaih nyei. Mv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Naaic hnangv nor, Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh, dongh zeix cuotv lungh nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc yaac maiv torngv zuqc haaix nyungc hmuangx. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, nyungc-nyungc mbuo maaih longx nyei sic naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih. So maaih nyei ga'naaiv naaic mv dorngc. Dorngc naaic dongh mbuo hanc, mbuo mauv dongh mienh oix maaih nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mv gunv mbuo lunx mbuo gox, mv gunv haaix nyungc mienh, mbuo mv norm hoc-dauh naaiv zuqc taux mbuo nyei maengc zaih dangh nziouv zanc, mbuo mangc taux nor mbuo buatc mv dauh mienh, buatc mv buonc mienh maaih mv nyungc, mbuo yaac horpc oix maaih naaic. Mbuo hanc, feix duqv naaiv feix duqv wuov. Mbuo niouv jienv cie, mbuo buatc mienh niouv cie gauh yaauc, mbuo gorngv, Feix duqv yie maaih norm cie, yie haih oix longc norm cie. Mv baac horpc zuqc nor, zuqc gorngv, Laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie maaih norm cie, longx jiex nyei cie dongh meih maaih nyei cie. Mbuo mv zeiz gorngv taux maaih ga'naaiv nyei jauv, mbuo gorngv taux mauv caux mueic jieqv ga'naaiv nyei hnyouv. Ih hnoi nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. So, ganh nyungc bun mbuo mangc taux ganh nyungc nyei, mv zeiz gorngv maaih ga'naaiv dorngc, mv baac mauv caux mueic jieqv ga'naaiv. Naaiv ninh hnyouv naaic hnangv nor, hnyouv hanc dongh mv zeiz mbuo nyei. Yietc nyungc naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, ih hnoi mangc taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mauv caux mueic jieqv nyei eix leiz. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, mv daaih gorngv mauv caux mueic jieqv nyei gorn yiem haaix ndau daaih. Liuz da'faam nyungc mbuo hoqc taux mauv caux mueic jieqv nyei gong-zinh. Liuz nzutv zunv gorngv oc, mbuo mangc gaax mbuo hnangv naaiv simv nqoi, yienc nqoi mbuo nyei hnyouv dongh mbuo mv mauv, mbuo mv mueic jieqv, mbuo haih buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Mauv caux mueic jieqv nyei eix leiz naaic yiem maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo gorngv nor hungh hec nyei gorngv, Orv, mauv caux mueic jieqv naaic, m'joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mueic jieqv wuov joux waac nyei eix leiz oc, hnangv yiem Janx nyei waac, se gorngv maaih hnyouv hanc. Maaih hnyouv hanc oix duqv dongh maiv zeiz meih nyei. Yie hiuv duqv gorngv oc, maiv haaix dauh oix nyiemc gorngv, Yie naaic mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Yie naaic mauv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo naaic maiv haaix dauh oix laengz naaic. Mv baac mbuo laanh laanh mienh, mbuo maaih ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo jiez gorn oc, mbuo jiez gorn mueic jieqv, jiez gorn mauv, jiez gorn hanc nor, aqc duqv yienc. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv, mbuo mv nyiemc taux mbuo maaih naaiv nyungc sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo jiez gorn mauv, mbuo jiez gorn mueic jieqv nor, aqc duqv yienc mbuo nyei maengc. Mueic jieqv naaic mv daan gorngv ga'naaiv hnangv oc. Mbuo mueic jieqv mienh nyei mengh dauh, mueic jieqv mienh maaih nyei zinh nyaanh, mueic jieqv mienh nyei cong-mengh, mueic jieqv nyungc-nyungc mienh maaih nyei. Meih mueic jieqv, mbuo naaic gaax, Yie mueic jieqv nyei fai? Yie ganh oc, nzunc baav zueiz jienv ndau mv hnamv taux, mv jangx taux Tin-Hungh waac nor, mv baac mueic jieqv nyei oc. Yie jiex daaih nor leiz-baaix yie zueiz jienv ndiev, yie buatc maaih 8000 dauh mienh doqc sou ziangx. 8000 dauh mienh doqc sou ziangx oc, ninh maaih 4000 dauh mienh yangh jauv zueiz jienv zuov, i buo mong oc, yuoqv gormx fungc aqv, zueiz jienv zuov. Liuz buatc mienh doqc sou hlang nyei wuov deix mienh jiex jauv oc, o, mv deix naaiv ninh mbuo doqc duqv PhD, doqc duqv JD oc, ninh mbuo. Liuz zueiz jienv hnamv, Yaac feix duqv oc, yie maaih qangx hnangv ninh mbuo duqv doqc fai ni? Yie nor hnamv oc, yie nor hnamv taux liuz, yie hnamv taux yie jangx taux yie ganh. Yie jangx taux gorngv norm leiz-baaix yie njaaux taux haaix nyungc oc. Liuz yie hnamv taux naaic jangx zuqc, o, naaiv mueic jieqv mienh maah, mienh zungv diev ndongc haaix kouv, ninh mbuo doqc ndongc haaix kouv, diev ndongc haaix kouv se daaih duqv daaih. Doqc ziex hnyangx nyei, yie zungv zuqc diev, mv zuqc zoux haaix nyungc kouv, yie fu horpc zuqc mueic jieqv ninh mbuo nyei, horpc zuqc tengx jienv ninh mbuo a'hneiv oc. Nor yie gengh tengx jienv a'hneiv, buatc Janx bieqc mbuo mbaaix buoz a'hneiv, zungv mv maaih hnyouv mueic jieqv ninh mbuo nyei. Buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo yiem nyei. Mbuo naaic gaax mbuo ganh lorqc, yie mueic jieqv nyei fai? Mueic jieqv nyei lorqc. Nyungc baav mbuo mv oix laengz, mbuo mv oix nyiemc hnangv. Mueic jieqv naaic, mbuo mangc mv buatc oc, weic zuqc yiem hnyouv. Mauv naaic mbuo mangc mv buatc yiem hnyouv oc. Naaiv yietc nyungc naaiv, mueic jieqv caux mauv nyei eix leiz naaic benx zuiz nyei gorn oc. Ging-Sou gorngv zuiz nyei gorn. Naaiv yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv weic zuqc mauv, mauv nor, mv daaih gorngv zinh nyaanh. Mauv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 10 yiemc, Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc, i yiemc Ging-Sou gorngv yietc mouh se fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux mauv nyei jauv dongh mienh mangc mv buatc nyei jauv naaic oc, zoux daaih bun mbuo benx zuiz nyei gorn, benx orqv sic nyei gorn. Weic zuqc laaix mbuo mauv oc, mauv nyei jauv yiem hnyouv naaic mienh mangc mv buatc nyei jauv naaic, bun mbuo haih leih go dongh mbuo sienx nyei jauv. Sorng mbuo mauv nor mbuo zoux sic naaic pien Tin-Hungh, mbuo mv doix-dekc Tin-Hungh nyei, mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mv doix diuc Tin-Hungh nyei waac, mbuo pienx deix oc. Mv daan hnangv mauv oc, mv daan gorngv mbuo haih leih go Tin-Hungh hnangv, mv baac mauv haih hoic zuqc mbuo nyei maengc, hnangv nzuqc baqv jienv hnyouv. Yie mv hiuv oc, ga'sie yie mv zuqc nzuqc baqv jiex. Mv baac nzuqc baqv jienv mba'nziu nor, mv duqv ndongc haaix mun oc. Yie maaih dauh janx-doic nor, ninh paaix mv dien daaih gaatv mv dien liepc zeiv cuotv. Gaatv mv dien hnangv, maaih norm kuotv yiem ninh ga'sie hnangv oc. 20 hnoi oc, ninh nqox gorngv yie a'hmuangx, 2 hnoi hmuangx corc dorh mingh emergency room mun gorx. Yie gorngv, ninh gorngv yie dorh gu'nguaaz mingh loh. Yie gorngv meih zoux haaix nyungc? Ninh gorngv yie dorh gu'nguaaz. Yie gorngv meih dorh haaix nyungc gu'nguaaz? Ninh gorngv dorh nyei auv gu'nguaaz nor maah. Yie gorngv hnangv dorh gu'nguaaz, ninh gorngv ninh auv mun gorx bueix jienv ndau suangx mv haih bouh deix. Gorngv 20 hnoi suangx mv zorqv daaih gomv ninh ganh. Ninh gorngv mv haih, ninh gorngv mun haic, gorngv oix dongz mau haic, nyanc mv duqv ga'naaiv, suangx aqv, zuqc heuc yie mingh haaix ndau zuqc yie baav jienv. Yie daaih haaix ndau mv haih cuotv loh. Benx dorh gu'nguaaz mi'aqv. Yie gorngv nyei ga'naaiv oc, ninh paaix mv dien kuotv yiem naaiv hnangv, ndongc naaic mun mv haih dongz. Se gorngv nzuqc oc hlo nyei baqv jienv mbuo nyei mba'nziu nor, mv duqv ndongc haaix mun oc. Kouv nyei naanc zingh, nzauh nyei jauv ziex nyungc. Zuiz nyei gorn naaic, mauv caux mueic jieqv naaic benx zuiz nyei gorn yiem maengc. Maaih ziex dauh laaix naaiv oc, bun nzuqc baqv jienv, maaih hoic nyei sic yiem maengc. Mv daan hnangv, mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx. Jienv haic, mauv caux mueic jieqv naaic zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun jienv jiex diuh lingc yiem naaiv 10 diuh lingc, weic zuqc mienh mangc mv buatc. Mauv naaic benx zuiz nyei gorn, mv baac mauv naaic benx zuqc baaix miuc-fangx nyei jauv. Ko^lo^si Sou 3 zaang 5 yiemc ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Oix zuqc guangc ziex nyungc, ninh gorngv taux oix zuqc guangc ziex nyungc sic, mv baac yietc nyungc naaic ninh gorngv oix zuqc guangc mauv nyei sic. Mauv ga'naaiv nyei sic, mauv ga'naaiv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Ninh weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo mienh gorngv mauv ga'naaiv, mauv nyei hnyouv naaic benx baaix miuc-fangx naaic hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh oix Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo dorh diuh nyungc daaih mbuo mauv diuh nyungc nor, diuh nyungc gauh jienv Tin-Hungh mi'aqv. Wuov zuqc hnoi nor haaix nyungc baac gauh jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic, benx mbuo nyei zienh, benx mbuo nyei miuc-fangx, benx mbuo baaix mbuo zaangc nyei ga'naaiv. Zoux Tin-Hungh mv oix bun haaix nyungc daaih nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv. Weic naaiv Tin-Hungh oix mbuo lorz ndaangc ninh. Zoux se gorngv mbuo mauv cuotv liuz mauv Tin-Hungh nyei jauv oc, naaic benx zienh, benx miuc-fangx, benx mbuo zaangc nyei ga'naaiv. Maaih deix mbuo mauv gorngv mbuo zungv maiv maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mauv ga'naaiv benx zuiz nyei gorn, mauv ga'naaiv benx miuc-fangx oc, ninh eix leiz hnangv nor. Mauv caux mueic jieqv ga'naaiv maaih eix leiz gorngv oc, dieh nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh. Yiem ih gitv lungh ndiev oc, mbuo mangc taux maaih ziex nyungc. Haaix nyungc nqaeqv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc? Mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung, mangc ziex norm deic-bung, laaix mauv, laaix mueic jieqv nyei jauv, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, hoic ninh mbuo nyei maengc. Norm baav deic-bung ninh mbuo gorngv deix baav zungv haih zutc. Gorngv zutc naaic maaih leiz gorngv mv haih zoux mv mingh aqv norm deic-bung naaic. Yie bun mbuo mangc taux da'yietv diuh lingc, mangc taux da'juov diuh lingc, gorngv taux mienh mangc duqv buatc nyei sic. Mbuo zoux nyei zuiz naaic mienh mangc duqv buatc nyei. Da'10 diuh lingc naaic mangc mv buatc oc. Yietc diuh naaiv mienh mangc mv buatc nyei, weic zuqc mv diuh lingc naaiv gorngv taux mbuo nyei hnyouv, gorngv taux mbuo nyei fiem-fingx, gorngv taux mbuo hanc nyei jauv. Weic naaiv jienv haic oc. Baulo gorngv wuov deix naaic lingc naaic yie ei nzengc mi'aqv. Mv diuh lingc dongh yie mv haih ei. Mv diuh lingc biux mengh gorngv yie se zoux zuiz-mienh, yie qiemx zuqc njoux Ziouv, yie se daaih sienx Tin-Hungh. Maaih camv mbuo mv zieqv taux naaiv hoic zuqc mbuo. Da'yietv mbuo hoqc taux mauv caux mueic jieqv nyei eix leiz. Maaih leiz gorngv mbuo hanc dongh mv zeiz mbuo nyei, mbuo mv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Liuz mbuo naaic hanc mauv orqc, benx zuiz nyei gorn, benx zaangc miuc-fangx nyei gorn. Mv daan hnangv, mauv mueic jieqv hnangv nor hoic taux mbuo nyei maengc, bun mbuo nqaeqv jienv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mauv caux mueic jieqv nyei yiem haaix ndau daaih. Yiem haaix ndau daaih orqc? Nzunc baav naaic mbuo mv mangc longx mbuo nyei hnyouv, mbuo mv zaah longx mbuo nyei hnyouv nor naaic yiem haaix ndau cuotv daaih orqc? Yie sienx gorngv da'yietv orqc, mauv caux mueic jieqv naaic yiem hnyouv hanc, yiem hnyouv hanc dorngc nyei gorn orqc. Yaagorpc Sou 1 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Ninh gorngv nyei leiz orqc, mbuo mauv mbuo mueic jieqv naaic jiez gorn yiem hnyouv. Yiem hnyouv hnangv gorngv, O, yie hanc oix duqv naaiv. Yie mv buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun nyei. Yie mv a'hneiv dongh Tin-Hungh bun nyei. Tin-Hungh bun naaiv mv gaux, Tin-Hungh mv baengh fim, buatc mv deix mienh duqv gauh camv deix yie. Zoux yie zuqc oix hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor zoux se duqv ninh mbuo nyei, yie oix zuotc jienv ninh mbuo zoux. Yie oix dongh maaih ninh mbuo nyei. Yiem da'yietv orqc, mbuo buatc gorn naaic yiem hanc, mauv mueic jieqv naaic yiem hnyouv hanc nyei gorn. Mv daan gorngv hnyouv hanc nyei gorn hnangv, yiem hnyouv cuotv daaih. Hnyouv naaic nzengc nqorngv-famv orqc, mbuo hnamv taux naaic. Maako Sou 7 zaang 21 mingh taux 23 ninh gorngv, weic zuqc mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic sic. Ninh gorngv naaiv deix yietc zungv waaic sic se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih, bun mienh maaih uix. Gorngv taux gorngv mauv nyei jauv, mueic jieqv nyei jauv, ziex nyungc nyei jauv, ceng-hlo nyei jauv, nyungc-nyungc zuiz naaic yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Maako Sou ninh hnangv nor gorngv. Mv daan hnangv, yie sienx gorngv orqc, maaih mauv maaih mueic jieqv nyei gorn naaic weic zuqc mbuo yiem nqa'haav laai nyei lungh ndiev, yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Baulo mbuox Ti^mo^tai orqc, mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc Baulo mbuox taux Ti^mo^tai ninh gorngv taux setv mueiz nyei nyutc zeiv. Taux setv mueiz nyei nyutc zeiv oix zuqc maaih nyungc sic cuotv daaih. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv, nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv. Naaiv nyungc mienh meih mbuo oix zuqc simv nqoi. Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc ninh gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc maaih nyungc mienh. Se gorngv mbuo zaah Ging-Sou nyei mangc, mbuo mangc oc, mbuo mv zeiz yiem setv mueiz nyei ziangh hoc fai? Mbuo mangc gaax ih zanc, mv deix nyungc-nyungc ninh gorngv daaih naaic mv zeiz hnangv nor fai? Mbuo buatc oc, mienh, baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Haaix nyungc baac yie hnamv zinh nyaanh, hnamv ceng haaix baac buang, hnamv zoux maux, hnamv ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, zoux mv cing-nzengc nyei jauv, mv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv nzorng mienh, nzorng zoux longx nyei sic. Mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung mbuo mv buatc cuotv nzengc doix nzengc hnangv nor fai? Haaix nyungc longx nyei sic nor mbuo buatc oc, buatc waaic nyei sic cuotv daaih, longx nyei sic nor gorngv benx waaic nyei sic. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv hnamv taux, mbuo mv mangc taux hnangv. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo ginv jien oc, ginv jien ziex nyungc ginv paaiv sic nyei mienh, ginv daaih oix yienc Meiv Guoqv deic-bung nyei lingc, yienc Meiv Guoqv deic-bung nyei leiz. Ginv yienc nzengc zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei sic dongh taaih Tin-Hungh nyei jauv nor ginv yienc nzengc. Haaix nyungc waaic sic dongh doix-dekc Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo ginv nzengc. Sou njaaux nyei sou ninh mbuo ginv daaih njaaux, ginv leih Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zueiz jienv naaiv se gorngv mbuo mv mangc taux domh mungv nyei sic, mbuo kungx kungx mangc taux mbuo nyei mungh dorn hnangv nor buatc mv buatc hnangv, mv baac mbuo mangc taux domh deic-bung, domh lungh ndiev mbuo buatc nyei. Deic-bung naaic mv zeiz hnangv zinh ndaangc. Mbuo yiem nqa'haav laai nyei ziangh hoc, naaiv benx yietc nyungc gorn maaih mauv maaih mueic jieqv nyei ziangh hoc. Orqv mienh, mv daan hnangv Singx Nzung Sou ninh gorngv, orqv mienh ceng ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Mauv ga'naaiv nyei mienh ziouc yapc. Mauv ga'naaiv mienh mangc piex Ziouv. Singx Nzung Sou 10 zaang 3 yiemc ninh gorngv, orqv mienh ceng ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Mauv ga'naaiv nyei mienh ziouc mangc piex Ziouv. Mv daan gorngv ninh mangc piex hnangv, janx nyei waac gorngv zioux. Zioux Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh. Mv deix ga'naaiv naaiv weic Tin-Hungh zeix daaih aac, yie nongc yie daaih hnangv nor. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung nyei saeng-eix naaic camv nyei naaic weic naaic hnangv nor. Mbuo mangc oc, zorngv mbuo hiuv duqv janx gorngv naaic hnangv nor. Da'faam nyungc, mauv caux mueic jieqv nyei gong-zinh. Mbuo buatc oc, mauv, da'yietv mbuo mangc taux mauv nyei eix leiz, mueic jieqv nyei eix leiz, mbuo mangc taux yie haaix dauh cuotv daaih, yiem hnyouv hnamv, yiem hnyouv hanc, yiem nqa'haav laai nyei ziangh hoc hanc nyei mienh hnangv naaiv zoux nyei. Mv baac mbuo mangc gaax mauv caux mueic jieqv nyei gong-zinh. Mbuo mangc gaax ndongc haaix hniev oc, ninh mbuo cuotv haaix nyungc biouv daaih. Yesu donv zuangx mienh, Yesu gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Janx nyei waac gorngv zien maengc mv zeiz meih maaih nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv zien maengc naaic mv zeiz dongh meih maaih nyei, mv baac dongh meih hiuv wuov dauh Yesu Giduc. Mv zeiz gorngv meih maaih nyei ga'naaiv naaic benx meih nyei maengc nyei naaiv seix zaangc, mv baac dongh meih hiuv duqv, dongh meih sienx Yesu Giduc naaic benx zien maengc. Meih butv zoih weic zuqc meih maaih Yesu Giduc, meih maaih yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz meih maaih nyei ga'naaiv. Weic haaix nyungc Yesu donv oc? Weic taux haaix nyungc Yesu donv taux ninh nyei sai-gorx mbuo yaac donv taux mbuo gorngv oc, zien maengc naaic mv zeiz dongh mbuo maaih nyei, heuc mbuo mv dungx zoux hnyouv hlo, mv dungx mauv haaix nyungc. Weic zuqc zoux hnyouv hlo, zoux mauv haih hoic ziex nyungc. Yie bun deix nyungc zeiv mbuo mangc taux oc. Zoux hnyouv hlo, mauv, mueic jieqv hoic Laa^mben. Laa^mben naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Laa^mben naaic benx Yaakopv nyei ong-daa. Yiem Tin Deic Douh 31 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc, Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo yaac hiuv duqv yie longc nzengc qaqv tengx meih nyei die zoux gong, mv baac meih mbuo nyei die corc pienx yie. Ninh tiuv yie nyei gong-zinh duqv 10 nzunc aqv. Mbuo jangx jienv oc, mv dauh mienh naaiv hnangv nor pienx ninh nyei weiv oc. Da'yietv gorngv mbuox ninh weiv, Meih oix longc nyei sieqv tengx yie zoux laangh 7 hnyangx. Zoux laangh 7 hnyangx liuz mv bun ninh nyei sieqv longc, bun ganh dauh longc. Meih oix longc dauh nor meih zuqc zoux 7 hnyangx. Zoux 14 hnyangx liuz meih oix longc saeng-kuv, oix zuqc tengx yie yungz saeng-kuv. Yungz daaih taux ziangh hoc yungz, ninh gorngv mv bun deix waaic deix meih hnangv. Pienx ninh 10 nzunc. Liuz hoic ninh hnangv nor oc. Laaix Laa^mben zoux hnyouv hlo, zoux mueic jieqv mauv, ndortv ninh nyei laangh, ndortv ninh nyei sieqv. Ninh sieqv caux ninh laangh nzuonx ninh mbuo deic-bung. Mv daan hnangv mbuo mangc oc, Saulo oc, weic Saulo ninh mauv, ninh buatc saeng-kuv longx, Tin-Hungh gorngv heuc mingh taux norm deic-bung mietc nzengc yietc zungv, mv baac ninh buatc saeng-kuv longx ninh siou jienv. Yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 15 zaang da'9 yiemc wuov, ninh siou jienv liouh jienv oc, mv dauh hungh ninh mv daaih yaac siou jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv, liouh jienv nyungc-nyungc ngongh la'haaix ziex nyungc maaih nyei ga'naaiv, ziex nyungc saeng-kuv longx nyei ga'naaiv ninh siou jienv, Tin-Hungh dingc ninh zuiz. Weic zuqc ninh mauv mv deix ga'naaiv, ninh mueic jieqv mv deix ga'naaiv, ninh gorngv, O, yie dorh daaih ziec bun Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, Yie oix meih muangx waac gauh longc jienv jiex meih dorh daaih ziec nyei ga'naaiv. Laaix mauv laaix mueic jieqv oc, bun Ndaawitv Hungh Diex, hoic Ndaawitv Hungh Diex nyei hmuangv doic, hoic ninh maengc. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex caangv mienh nyei auv. Yiem Da'nyeic Saa^mu^en Sou 11 zaang da'1 yiemc taux da'5 wuov. Mv daan hnangv oc, ninh weic zuqc ninh mauv ninh mueic jieqv oc, auv ninh maaih jienv zoux hungh. Mv baac buatc mienh nyei auv gauh nzueic deix. Hungh mingh mborqv jaax ziangh hoc zoux horpc zuqc zoux nyei zoux mv zoux, zuiz naaic nzengc hnangv nor. Horpc zuqc mbuo zoux nyei gong mbuo mv zoux nor, mbuo nzengc zoux zuiz. Horpc zuqc hungh mingh mborqv jaax mv mingh mborqv jaax, corc yiem wuov guaix biauv-ngorh mangc njiec mienh nzaaux sin. Laaix ninh mauv ninh mueic jieqv oc, ninh nzuqc ndaauv yietc liuz mv leih ninh nyei hmuangv doic. Mv daan hnangv, laaix mauv laaix mueic jieqv zoux bun E^li^saa nyei bou, Nqe^haa^si, ninh gorngv-baeqc. Mbuo jangx duqv haav, maaih dauh hungh nor ninh butv baengc daaih dorh jienv nyaanh daaih heuc ninh mbuo zorc ninh. Mv baac E^li^yaa ninh mv oix longc nyaanh, ninh oix biux mengh gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, ninh zoux naaic mv zeiz longc nyaanh nyei jauv. Mv baac ninh bou mueic jieqv haic deix nyaanh zunc jienv mingh gorngv-baeqc gorngv, Yie longc deix nyaanh. Ninh ziouc butv baengc. Wuov dauh nyei baengc jiex ninh hnangv nor. Mv daan hnangv mbuo jangx duqv Aa^kaan nyei haac. Yo^su^waa gorngv haaix dauh bieqc naaiv mingh mborqv jaax oc, mv dungx siou yietc nyungc. Yiem naaiv Ye^li^ko mungv naaiv yietc nyungc mv dungx siou. Siou daaih naaic bun Tin-Hungh hnangv, mv dungx siou haaix nyungc. Mv baac ninh bieqc gu'nyuoz mingh oc, ninh buatc lui yaauc, buatc zinh nyaanh yaauc, ninh mueic jieqv, ninh zorqv daaih bingx jienv. Ninh nyei hmuangv doic caux ninh maaih nyei saeng-kuv oix zuqc mietc, oix zuqc zong daic yaac zuqc buov, weic zuqc dingc zuiz, weic zuqc ninh mueic jieqv caux ninh mauv nyei jauv. Laaix mauv caux mueic jieqv naaic hoic, mv daan gorngv hoic zuqc ganh hnangv, hoic zuqc ganh nyei hmuangv doic. Mauv caux mueic jieqv zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou ninh gorngv taux laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo nyei sienx nyei jauv, ziouc bun ninh mbuo ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baav jienv hnyouv nor. Nzuqc baav jienv nziuv. Ba'jangc deix hnangv maaih dauh butv-zoih mienh oc, butv-zoih gorx daaih naaic taux Yesu, Ziouv aac, yie hnangv nor zoux yie se daaih duqv mingh tin-dorngh? Hnangv nor zoux se daaih duqv Tin-Hungh dorngh nyei guoqv? Yesu gorngv, Meih ei jienv deix lingc zoux nyei. O, yiem faix ziangh hoc yie ei nzengc. Yesu gorngv, Yesu mangc daaih buatc ninh butv-zoih haic, ninh hnamv nyaanh gauh camv deix hnamv Tin-Hungh. Yesu gorngv, Hnangv nor meih maaih nyei ga'naaiv yietc zungv dorh mingh maaic liuz bun mienh jomc mienh liuz gan jienv daaih aqv. M'dauh butv-zoih mienh ziouc hnyouv hmien maiv henh, hnyouv maiv henh, leih go Tin-Hungh, hmien mbienc nzengc fai oc, mingh leih go Tin-Hungh weic zuqc ninh butv-zoih haic. Ninh hnamv naaic gauh camv jiex naaic yiem nyaanh, zinh nyaanh jauv. Weic naaic ninh mv duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh duqv baamh gen nyei ga'naaiv camv gorn mv baac mv duqv yietc liuz nyei maengc. Laaix mauv laaix mueic jieqv zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Laaix mauv laaix mueic jieqv, mbuo mv haih duqv yiem Tin-Hungh guoqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv oc. Ninh gorngv taux maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'sieqv dorn maaic sin. Ninh gorngv taux naaiv oc. Liuz mv daan naaiv ninh gorngv hopv diuv nquin, gorngv doqc fai zoux doqc mienh. Naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux, ninh gorngv taux gorngv haaix dauh zoux maiv cing-nzengc fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx, wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv. E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 10 yiemc, mbuo ganh nzuonx mingh doqc. Laaix mauv laaix mueic jieqv oc, mbuo piatv Tin-Hungh guoqv. Ih gitv lungh ndiev sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo oix gorx, ninh mbuo gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh naaic yietc zungv gunv hnangv nor sienx hnangv nor baac mbuo daaih duqv mingh tin-dorngh lorqc. Mingh tin-dorngh diuh jauv naaic hungh hec gorx, diuh diuh jauv mingh taux tin-dorngh daaih hnangv zinh ndaangc nor. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, haaix dauh oix mingh tin-dorngh wuov diuh jauv oix zuqc yangh Yesu nyei jauv mingh. Yesu gorngv, Yie se dongh zien leiz zien jauv, cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo mv dungx nduov ganh. Ging-Sou ninh gorngv jangx jienv oc, meih mbuo maiv dungx nduov ganh oc. Maaih ziex dauh mbuo nduov gorngv, Yie gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac loh, nyiemc liuz zuiz yie sienx Tin-Hungh mi'aqv, liuz duqv njoux aqv. Mv gunv yie zoux haaix nyungc baac. Mv baac Ging-Sou mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc zoux nyei sic biux mengh mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo biux mengh dongh mbuo sienx jauv, zoux nyungc sic mienh mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo duqv buatc Tin-Hungh guoqv. Naaiv naaic gengh jienv horc weic zuqc yie sienx gorngv taux setv mueiz oc, buo nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem tin-dorngh. Mbuoqc horngh nyei sic da'yietv nyungc oc, meih buatc mienh yiem tin-dorngh, meih mv sienx gorngv ninh mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Da'yietv nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Da'nyeic nyungc oc, meih mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov tin-dorngh naaic, meih buatc laaic duqv mv deix mienh mingh tin-dorngh mv baac meih mv buatc ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh. Da'nyeic nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Da'faam nyungc mbuoqc horngh nyei sic naaic, mbuoqc horngh haic meih duqv mingh wuov tin-dorngh. Da'faam nyungc mbuoqc horngh sic. Maaih deix mienh meih laaic duqv gorngv ninh mbuo naaic mv haih sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac taux nqa'haav laai setv mueiz ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo sienx Tin-Hungh maaih. Mv gunv ninh mbuo maengc jiex daaih zoux haaix waaic sic, mv baac ninh mbuo gengh zien goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, ninh duqv njoux. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux haaix nziaauc hnangv. Ninh mbuo zoux haaix nziaauc ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo gorngv nyei oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, nza'baengx gorngv hnyouv mv nyiemc Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv gorngv buatc ninh mbuo, mv baac mbuo mv buatc ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh. Mv baac mbuoqc horngh nyei oc, Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo haih duqv mingh taux tin-dorngh. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Ih gitv lungh ndiev a'hnoi yie hoqc taux, yie buangh taux, nzunc nzunc ninh mingh taux ndiev horqc dorngh jangx taux. Ninh gorngv oc, mbuox mbuo zoux zunh doz mienh, mbuo mv zeiz zunh mbuox mienh dongh mienh oix muangx nyei. Hungh hec nyei ih zanc jiu-baang, maaih camv nyei jiu-baang zunh dongh mienh oix muangx nyei. Mbuo hnamv jienv gorngv mbuo taux daaih dongh mbuo oix muangx nyei, ninh mbuox mbuo, liuz mbuo cuotv mingh mbuo a'hneiv haic, weic zuqc mbuo duqv hmuangx haic nongx haic. Mv baac ninh mbuo gorngv taux mbuo yiem wuov nzunc, mbuo jangx jienv, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou, mbuo zunh mbuox dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Weic zuqc setv mueiz nyei ziangh hoc, mienh hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai, mienh oix mingh dongh ninh mbuo, mienh zunh dongh ninh mbuo oix nyei. Ninh mbuo oix lorz dongh mienh zunh dongh ninh mbuo oix haiz nyei hnangv. Ninh mbuo mv zeiz oix muangx dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, zoux mv deix sic nyei mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv. Hnangv nor mbuo zoux nyungc sic mienh mbuo zuqc goiv yienc, weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv haaix nor haih zorc mueic jieqv nyei jauv? Hnangv haaix nor haih yienc dongh mauv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc? Da'yietv nyungc, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Hipv^lu Sou 3 zaang, Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc ninh porv mengh mbuox mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Da'yietv nyungc zorc mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, bun mbuo mv mauv, bun mbuo mv mueic jieqv naaic, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Mbuo mv dungx mauv. Mbuo weic zuqc hnangv nor, mbuo mv dungx mauv deix jauv liuz, mbuo oix zuqc buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei, weic zuqc Tin-Hungh ninh zanc-zanc goux jienv mbuo. Mbuo mauv naaic weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv, o, cuotv mbuo maaih naaiv deix zinh nyaanh nor, daaih haih tengx duqv mbuo. Mbuo gox daaih nor haih maaih nyaanh longc fai ni? Mbuo gox daaih nor haih maaih naaiv deix nyaanh nor, daaih mienh fu'jueiv haih mangc deix mbuo fai ni? Korv-fiqv mbuo mv daaih hoqc hnoi oc. Se gorngv mbuo daaih hoqc hnoi nor, mbuo gox daaih naaic mbuo fu'jueiv horpc zuqc daaih mangc mbuo. Mv gunv mbuo yietc ndorn nyaanh mv maaih mv baac mbuo fu'jueiv horpc zuqc goux mbuo oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv naaic tongx nimc diex maac. Ninh mbuo haih yiem nyei ziangh hoc ninh mbuo ganh zuqc yiem, ninh mbuo mv haih yiem mbuo zuqc goux ninh mbuo. A'hnoi naaic ninh mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. So mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv, o, yie zuqc liouh jienv mv maaih nyaanh diex hnoi fu'jueiv oix goux. Mbuo goux mbuo nyei diex maac weic zuqc naaic benx tongx nimc diex maac jauv. Mv daan hnangv mbuo buatc oc, yietc nyungc gorngv taux naaiv, gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Da'yietv oc, yie gorngv taux mbuo hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Meih maaih Tin-Hungh dongh jienv jiex dauh yiem mbuo nyei maengc, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Maaih deix mienh laaic gorngv, yie maaih muoz-doic, yie maaih nyungc, maaih nyungc, maaih gong, maaih nyaanh, maaih ziex nyungc. Mbuo hiuv duqv yietc hnoi hnangv mbuo haih ndortv nzengc nyungc-nyungc. Yietc hnoi hnangv mbuo haih ndortv nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, mv baac Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz mv guangc mbuo. Ging-Sou gorngv mv gunv gorngv muoz-doic cien-ceqv mbuo nyei diex maac leih nqoi mbuo, Tin-Hungh ninh maiv leih nqoi mbuo. Da'yietv nyungc oc, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih jienv jiex wuov dauh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo haih maaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih hmuangv doic. Mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo maaih auv oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Cong-Mengh Sou 18 zaang 22 yiemc gorngv auv naaic se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo zoux diex maac nyei mienh mbuo maaih fu'jueiv oc, naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh haic weic zuqc mbuo maaih jaaix jiex nyei ga'naaiv. Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc gorngv fu'jueiv naaic se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Loz-hnoi mienh hnangv nor gorngv. Yie haiz mienh hnangv nor gorngv, loz-hnoi mienh gorngv maaih fu'jueiv camv zoux bun mienh jomc. Loz-hnoi mienh hnangv nor gorngv oc. Naaiv se mv zeiz oc. Ging-Sou mv zeiz njaaux nor, maaih fu'jueiv camv naaic zoux bun mienh jomc weic zuqc mbuo zuqc ndortv nyaanh zoux ziex nyungc. Maaih sieqv naaiv duqv leiz hnangv, maaih dorn naaiv kouv. Maaih fu'jueiv camv naaic mv zeiz zoux bun mienh jomc oc. Tin-Hungh nyei waac njaaux taux naaic. Maaih fu'jueiv camv, fu'jueiv zoux bun jomc nyei mienh butv zoih. Mbuo jangx jienv naaic. Loz-hnoi mienh gorngv oc, maaih fu'jueiv camv zoux bun mienh jomc, mv baac Tin-Hungh njaaux taux gorngv fu'jueiv zoux bun jomc nyei mienh butv zoih. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc nduqc nyungc hnangv oc, jomc nyei mienh fai butv zoih nyei mienh haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Weic zuqc maaih nduqc nyungc hnangv mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh se mbuo nyei fu'jueiv dongh sienx Yesu Giduc. Weic naaiv fu'jueiv zoux bun mbuo jomc nyei mienh butv zoih. Mbuo maaih naaiv, mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei. Mbuo maaih naaiv naaic, mbuo mv zuqc mangc taux ga'nyiec mienh oc. O, mienh maaih naaiv, mienh maaih wuov, maaih naaiv maaih wuov. Maaih naaiv maaih wuov hnangv Ging-Sou gorngv nor, nyanc hangx nqaai yiem biauv. Cong-Mengh Sou ndorm mbuo hoqc wuov oc. Nyanc hangx nqaai yiem biauv. Mv baac ga'yaauc deix se gorngv mbuo maaih horpc fim dongh eix, maaih orn-lorqc nyei yiem biauv. Gauh yaauc deix nyanc orv hopv diuv liuz maaih ziex nyungc yiem hmuangv doic, maaih laanh nzopv laanh diqc daanx. Janx nyei waac gorngv longc nzuqc ndaauv nzopv mienh diqc daanx oc, maaih leiz gorngv hoic laanh hoic laanh. Naaiv jienv bun mbuo mangc oc, gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hnangv naaiv simv nqoi dongh bun mbuo mv mauv caux mueic jieqv. Da'faam nyungc mbuo zuqc buangv hnyouv yiem Yesu Giduc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, haaix nyungc bun yie haih buangv hnyouv yiem yie maengc? Haaix nyungc haih buangv hnyouv oc? Mbuo jangx taux zinh ndaangc nor mbuo hiuv duqv lorqc. Zinh ndaangc naaic mbuo duqv laengc heh ndaetv daqc nor mbuo buangv hnyouv gorngv, o, ih hnyangx duqv laengc heh daqc, duqv yiemc siang-lui-houx zuqv. Mbuo buangv hnyouv gorngv mv fungc aqv. Yie nor buangv hnyouv gorngv zinh ndaangc naaic, duqv yiemc houx nangv, duqv deix lui nor zuqv jienv. Mbuo nyei jaang naaic duqv haaix nyungc mv hiuv lorqc, mangc mv hiuv, hopv ga'jieqv nyei oc, nzox nzox hingh. Ih zanc nor mbuo nyei an lui-houx dorngx naaic ziex yiemc nyei, jiez sin daaih zuqc ginv haaix yiemc mv hiuv. Heh naaic yiem jienv ga'nyiec ka'lau gaengh ndaangc naaic haih ndiqv zuqc ndorpc nyei. Yie mbuo naaic hnangv nor, mv lapv nongx haih ndiqv zuqc ndorpc aqv. Zinh ndaangc naaic duqv nduqc laengc heh daqc gorx, heh mba'ndatv mv baac daqc duqv tong nyei. Ih zanc nor an jienv ga'nyiec ka'lau nyutc pui deix waaic nyauc deix ngau deix naaiv gorngv, o, daqc jienv dauh mienh gorngv nyaiv haic. Mbuo hnamv taux zinh ndaangc oc, hnamv taux ih zanc oc, mbuo hiuv duqv mangc gaax maah, haih buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv nor, hnangv yie gorngv nor, taux Meiv Guoqv deic-bung zinh ndaangc naaic, yie mbuo maaih juqv dauh mienh yiem i horngc biauv hietc 800 square feet oc, faix gorngv fungc aqv. Nzaaux sin dorngx, nyanc hnaangx dorngx daaih juangc norm dorngx mi'aqv. Yietc dauh mienh zouv hnaangx nor, yietc dauh mienh bieqc hnangv, mv haih i dauh mienh bieqc daaih nor zong doic aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, yie mbuo biauv maaih deix mbuo nitv fatv nyei. Mv baac ih zanc nor ni, maaih deix mienh corc duqv norm biauv daaih corc mv buangv hnyouv gorngv, O, naaiv corc ndaaih yaauc, yie longc gauh norm gauh hlo deix. Gauh hlo deix nor zuqc aengx mingh zoux gauh kouv deix, gauh kouv deix zuqc aengx qiemx gauh camv deix. Mbuo mv buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei. Se mbuo yiem zuqc mbuo nyei saengv naaic dongh mbuo mauv nyei saengv oc, mueic jiex nyei saengv yaac gauh hoic jiex nyei saengv. Naaiv mv zuqc yie gorngv oc, mbuo mangc duqv mi'aqv. Maaih i buo norm saengv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, dongh mauv nyei saengv yaac hoic jiex nyei saengv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Buangv hnyouv yiem Yesu Giduc. Buangv hnyouv taux dongh mbuo maaih nyei. Mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, mbuo mv dungx mueic jieqv dongh mbuo mv maaih nyei, mv baac mbuo buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun nyei. Mbuo haih horpc zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh dongh goux mbuo. Mbuo nzengc mbuo mauv naaic weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Yietc nyungc haih zorc duqv mbuo oc. Zorngv mbuo haih mv mauv nor, mbuo zuqc bun deix mbuo maaih nyei mienh. Mbuo buatc mienh gauh maaih mv maaih nor, mbuo bun deix ninh mbuo nor, zoux bun mbuo gauh hnyouv jangv deix. A'hnoi mbuo hoqc taux aqv oc, hoqc taux zoux hnyouv jangv nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo jangx deix haac, mbuo mienh yiem mbuo deic-bung naaic hnyouv jangv gorqv, maaih mv diev haaix nyungc mv baac ninh mbuo juangc jienv longc, juangc jienv nyanc. Hnyouv jangv nyei deic-bung. Mbuo taux naaiv daaih mbuo zuotc Meiv Guoqv deic-bung nyei eix leiz. Mbuo ganh, mbuo ganh hnangv. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo oc, gorngv taux nqa'haav laai nyungc guon. Yie maaih dauh muoz-doic nor taux Meiv Guoqv deic-bung daaih gengh kouv nyei. Haaix zanc naaic heuc yie nyiemv. Nduqc dauh mienh hnangv, Meiv Guoqv nyei waac mv haih gorngv, yiem yietc norm saengv mv maaih dauh mienh yiem. Zoux gong aqc kouv, maaih fu'jueiv daaih dorh, maiv dauh tengx dorh. Nyungc baav ninh ganh ginv horpc oc. Ginv horpc nyei jauv liuz hoic zuqc ninh ganh maaih. Mingh zoux gong yiem wuov laanh haanz hnangv, mv haih zoux haaix nyungc. Zoux daaih ninh ganh zungv siev duqv nyanc ngorc jienv. Mv baac yietc hlaax nyieqc yietc hlaax nyieqc ninh fungx nyaanh nzuonx bun ninh die caux ninh maa mbuo longc yiem Janx-Taiv deic-bung. Yie gorngv mbuox ninh, meih ganh naaiv zungv liemh ngorc nyei yiem, liemh cie zungv maiv zuqc longc bus bieqc hnangv, meih ganh siou jienv maaiz norm cie maah. Ninh gorngv mv gunv ndongc haaix yiem Meiv Guoqv deic-bung ndongc haaix ngorc mv baac yietc hnoi zoux i nor duqv mv dienv mienh bun tiepv la'haaix bun nyaanh daaih hnangv. Mv baac ninh gorngv nyei maa mbuo nyei die mbuo gox haic aqv. Yiem wuov naaic mv haih mingh zoux lingh ndeic nyei gong aqv. Yie mv fungx nzuonx nor gengh aqc haic bun ninh mbuo. Nor hlaax nyieqc fungx nzuonx. Mv camv lorqc, mv baac fungx Janx-Taiv nyaanh nor camv nyei, fungx nzuonx bun ninh maa ninh die mbuo longc. Hnyouv jangv nyei zoux taux naaic. Yie gorngv meih zungv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Meih zungv sienx Tin-Hungh oc. Mv baac meih hnangv naaiv gorngv oc, njaaux taux mbuo mangc gaax Janx-Taiv deic-bung oc. Zinh ndaangc mbuo muoz-doic la'haaix hnangv nor jangv. Mbuo taux naaiv daaih mbuo ganh nzengc. Mbuo jangx jienv nyei haac, mbuo deic-bung naaic, ziex nyungc mbuo juangc jienv zoux hnyouv jangv nyei jauv. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung naaiv ih zanc benx individual. Yie ganh hnamv taux yie ganh nza'hmien buonc, haaix nyungc tengx yie ganh, haaix nyungc bun yie ganh duqv longx, haaix nyungc tengx duqv yie ganh. Liuz mbuo piatv deix dongh gengh zien Tin-Hungh njaaux taux mbuo. Zien nyei jauv bun mbuo nyei zien maengc daaih haih tengx duqv mbuo. Yie sienx gorngv naaiv haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mv deix jauv naaiv oc, norm leiz-baaix yie jiex daaih yie buatc taux naaiv, naaiv mv zeiz njaaux taux mbuo oc, mv baac naaiv njaaux taux yie ganh. Bun yie mv dungx mauv taux mv dungx mueic jieqv, yaac mv dungx mauv taux mv dungx mueic jieqv. Ninh gorn naaic hnangv nor bun yie zaah taux yie ganh nyei hnyouv, bun yie mv dungx mauv taux mv dungx mueic jieqv weic zuqc gong-zinh naaic gengh hniev haic, bun yie haih buangv hnyouv buangv eix dongh Tin-Hungh bun nyei. O laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih naaiv yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun norm dorngx. Mbuo zuqc haih maaih nyungc hnyouv oc. Zorngv mbuo mangc nor, mbuo ndongc haaix duqv longx, maaih mienh duqv gauh yaauc. Mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv. Mbuo haih buangv hnyouv, buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc mbuo maaih naaic, mv gunv ndongc haaix zoqc mbuo yaac buangv hnyouv. Yie gorngv taux naaiv oc, yie gorngv norm waac-fangx. Maaih dauh gux nor, ninh gorngv ninh mv duqv doqc jiex high school, mv baac ninh zoux gong jienh nyei, zoux yietc norm gong 37 hnyangx ninh retire mingh. Ninh gorngv mbuox yie, ninh mv zoux gong naaic mv duqv nyaanh camv jiex. Mv baac nyungc-nyungc ninh duqv nyei naaic, ninh buangv hnyouv buangv eix nyei. Ninh gorngv, mv deix i hmuangv naaic ninh mbuo maaiz yietc norm biauv 10 cin wuov, yie gorngv mbuox mbuo. Ninh gorngv ninh mbuo daaih yiem naaiv i hmuangv zoux gong yietc seix mienh, daaih hnangv mbuo mienh nor gatc nyei longc hnangv, mv baac ninh mbuo buangv hnyouv nyei. Ninh gorngv tengx dorh ninh mbuo sieqv hlo daaih, dorh ninh mbuo fun hlo daaih. Yie gorngv naaic gaax, hnangv nor mbuo yiem naaiv lauh, mbuo wuov zanc ga'naaiv zanc naaic mbuo mv suiv, mbuo mv maaiz hnyouv hnyouv zoux. Ninh gorngv ninh mbuo buangv hnyouv maaih naaiv. Yie njaaux taux ziex nyungc oc. Nzunc baav mbuo yiem naaiv, mbuo gorngv, mbuo yiem ga'naaiv lauh haic, oix zuqc suiv ganh norm biauv, oix zuqc maaiz ganh norm dorngx, oix zuqc zoux ziex nyungc. Hnangv yie gorngv nor, ga'naaiv naaic mv dorngc oc, mv baac dongh mbuo hanc, mbuo mauv, dongh mbuo mv buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei. Zorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih camv oc, mbuo zuqc bun nzuonx camv Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ziex, mbuo bun nzuonx Tin-Hungh wuov. Mbuo zuangx nyei mbuo siou oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laanh laanh mienh zingx nyei yie mbuo maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc nyei zuiz. Ziex nzunc se gorngv mv faix fim, yie ganh ziex nzunc hanc mauv, mv hnamv taux yie mbuo tin-dorngh nyei jauv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, dongh yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh oix zuqc nzutv zunv yie mbuo hnyouv, yie mbuo tin-dorngh, hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Mv baac ziex nzunc yie mangc taux naaiv baamh gen nyei jauv. Zaangc Diex, meih daaih naaiv baamh gen bun yie mbuo maaih maengc, maaih buangv nyei maengc. Meih mv zeiz gorngv oix kuei yie mbuo, mv baac meih oix njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo oix bun meih zoux da'yietv yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo mauv dongh mauv nitv meih, mauv zuangv meih, mauv fu-sux meih, mauv gan longx meih. Mv baac maaih ziex nyungc dongh yie mbuo mauv dorngc nyei jauv haih hoic yie mbuo, haih hnangv koux nor hopv zuqc yie mbuo, bun yie mbuo faix fim haih simv nqoi, bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yie mbuo maaih nyei, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo maaih Ziouv, yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih Ziouv maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se jaaix jiex nyei nyungc-nyungc. Ziouv yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih hmuangv doic, maaih auv, maaih nqox, maaih fu'jueiv. Ziouv aac, naaiv gengh yietc nyungc yietc zungv se benx fuqv Ziouv bun daaih. Nduqc nyungc yie mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh se yie mbuo hmuangv doic hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo mauv jienv dongh naaic jienv jiex yie mbuo maengc. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, yie mbuo nzuonx seix, maiv maaih haaix nyungc eix leiz bun yie mbuo, bun yie mbuo haih mangc duqv tong naaic, haih hnamv duqv tong, haih mangc duqv horpc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh naaiv deix waac daaih nunc taux yie mbuo nyei hnyouv, orn taux yie mbuo nyei hnyouv, kuinx taux yie mbuo nyei hnyouv, donv taux yie mbuo nyei maengc. Mbuox taux yie mbuo zien maengc se mv zeiz dongh yie mbuo maaih nyei, mv baac zien maengc dongh yie mbuo hiuv nyei, dongh yie mbuo sienx nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh Ziouv maaih jiu-baang mienh. Tov Ziouv dorh naaiv deix waac mingh orn taux ninh mbuo hnyouv. Mv daan naaiv hnangv, Zaangc Diex, bun yie mbuo laanh laanh mienh zieqv duqv gorngv yie mbuo yiem nyei ziangh hoc se setv mueiz nyei ziangh hoc. Yiem naaiv maaih ziex nyungc aqc nyei jauv, mv baac bun yie mbuo haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz, duqv Ziouv daaih nyei hnoi, fai yie mbuo nzuonx seix ndaangc Ziouv daaih nyei hnoi, bun yie mbuo buangh Ziouv, Ziouv haih gorngv longx haic nyei bou daaih caux Ziouv yiem. Zaangc Diex, naaiv se yie mbuo laanh laanh mienh oix haiz nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.